Ayaw eh. Yan, yan. Happy birthday, Miula. Love you from Lolo Lito, Lola Susan. Ayan, maliwanag pa sikat ng araw. Lola ka na. Wala naman bata. And family! Lola, Lolo! Video to, video. Ate, edit video. Hello. Uy, ayaw mo naman. Yan, family concert din yung ano, baby Jane, yung lighter. Ay, nakakainis, nakakainis. Hindi mo muna yung cake na Ula. Ayan, si Jawo, oh. Mag-thank you ka, Jawo. Thank you. Thank you, kamo. Thank you, ate. Nahihiya daw. Nahihiya daw. Wala daw ba spaghetti? Saan si Miula? Magandang ka! Hilipan mo! Ula, dali mo, para makakain na. Uy, layo ng uso. Baliktad mo sa kanya. Basi, alika dito kayo ko. Alika dito kay Jowo yan. Yun na. Balik. Yun na. Pablo na. Oo, nakaharap sa kanya, baby J. Masama yan. Malapit, hilipan na. Kanta na. Happy birthday, Miula. Happy birthday, Mula Bruha. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Bruha. Kailan mag-wish pa now? Ito na. Ayan. Yay! Flying kiss daw, flying kiss daw. Flying kiss daw. Ganun ikaw, ganun. Flying kiss daw. Huwag na, ayaw na, tatago na yung cake. O, sasoli na yung cake. Tatago na yung cake. Siyempre, ano? Okay, people, let's attack! Attack! Ice cream tsaka cake naman. Talagyan niyo sa scoop na lang. Ayan yung scoop pa, oh. Wow. Baby, I love you. Doon yung mahaba na ano. Diin mo lab, diin mo. Ay, gusto nga pala makita ni ate yan. Ayan si Pogi, baby. Ayun, baby. Baby. Hindi pala. Asan ba si Tek? Ay, nagtatampo. Dago. Maarte na. Wow! Dali, lagyan daw ng ice cream yung cone. Like this. Mapuputin na lang ako. Maarte lang yun. Asan ba si Teng? Naku, nag-iinarte si Teng. Ay, sinila po. Uy! Meron cake. Dito kayo kakain. Kakain tayong cake na. Patapos na yata to? Ayan si Lolo. Ayan, hindi raw siya mahilig sa ice cream. Isang subo nga dyan. Ha? Cake ko muna lagyan sa akin yung plato ko. Parang. Upo ka na? Upo mo? Okay na siguro yan. Okay na.